jõudis kohale. Väga tibe sobend. Mõnus sossu on. Ei kurda. Siin igal pool on mingi täiega turvased. Siis ma ei tea, mis teema nendega. Ma loodan, et see on väga ohtlik. Tere sõbrad, ma teen veits teist moodi video, mitte basic reisi video, vaid natukene räägin siis, miks ma üldse otsustasin Mehikosse kolida, sest ma ei tea, ma arvan, et see on nagu hea siuke esimene video, millest alustada. Igatahes, esiteks oli Eestist juba siiber, pikka aega olen tahtnud juba kuhugi väljapoole reisida. Alates gümnaasiumi lõpust me plaanisime juba Andresega Austraaliasse kolida ja nii edasi. Aga kogu aeg leidsimegi asendustegevusi. Seega sinna sai. Nüüd kui ma olen hakkanud aktiivsemalt muusikaga tegelema, siis tundsingi, et see oleks nagu üli hea siuke viis avastada ise ennast. Sest et kui ma olen kogu aeg kindlas keskkonnas, kus ma olen harjunud käituma teatud moodi, siis on hästi raske nagu midagi uut enda kohta avastada. Siin, kui ma nüüd iga nädal kohtun uute inimestega ja siis vaatane, teete küll nagu see, et mingite inimestega sa käitud ühte moodi, teiste inimestega teist moodi, kolmandatega kolmandat moodi. Et nüüd, kui ma kogu aeg kohtun uute inimestega, siis ongi see, et ma näen, kuidas kujuneb välja see nii-öelda uus mina jälle selle uue inimese jaoks. Ja läbi selle ma saan hakata nagu eksperimenteerima, suunama enda arengut ja läbi selle ma loodan ka mingitest vanadest harjumustest lahti saada. Näiteks esimesed hostid, kes mul nüüd siin olid, on ja ma tundsin väga hästi, et kuidas mul hakkab see hästi negatiivne sisekõne, et aah jah, et ma ei meeldi neile ja nii edasi, nagu see on nii basic eestlaslik sisekõne. Ja siis noh, iga kord kui uue hosti juurde läksin, siis hakkasin varasema staadiumis tähele panema, et kui see negatiivne sisekõne tekis ja siis suunasin selle hoopis positiivseks, et see töötab mega hästi. Ja viimaseks asjaks, mida ma ei osanud ise ettegi näha, on tegelikult hirmud, et siin kohalikud räägi, oi ma ei hakka parem rääkima, mis kohalikud räägivad, sellepärast et ma ütleme nii, et kohaliku peab mind hulluks, sellepärast et ma mängin backpackin ja reisin mööda Mehikot, nende arvates ma oleks pidanud juba oma kuuli saama. See selleks, aga ühesõnaga, mul on nii palju hirme sellega tekinud, aga nagu need, you know, need on lihtsalt hirmud. Ja praegu ongi nagu see faas, kus ma üritan nendest hirmudest lahti saada. Õppida loodusega nagu üks olema, ma ei tea, ma ei oska seda absoluutselt seletada, seda ei ole võimalik lihtsalt nagu ratsionaalselt selgitada, sest mitte keegi ei saa sellest ratsionaalselt aru, see on nagu siike tunnetuslik teema. Aga jah, katsun praegu siin keele selgeks saada ilusti, siis järgmine plaan on kas minna Lõuna-Ameerikasse. Ma tahan oma nii-öelda kunstikanali lahti saada, aga ma ei tea, ma näitan natukene, mis ma siin vahepeal teinud olen. Okei, nii esimene päev siis Mehikos ja saime kohe maavärina häire. Ja nüüd on näha, siin inimesed on igal pool mööda tänavat laiali, et majandust võibis kõik välja kiirus. Ja Steve. Get the run. We over got
tulime siis siin kenasti sööma õhtul, nagu näete, ja siis lammist läks linn pimedeks, et väike elektrikatkestus.